riqchari hermanoy, kanga qaparishaña. Ari hermanay, kay programancha qallarikuqaña. Dios manta. Uyarikuna. Ay, kay patronaymaqa ancha mala. Ovejasta michishani, hasta tarde kama michishani. Ovejasqa q'ala saksarasqaña kampis. Wisanqa p'ut'i p'ut'iyashan, pero sigue michiy nishallawanpuni. Ima horasqa makuna michisaq. Hermano, imamantapi ñasqana kashanki rabiasqari. Kay patronaypira, a ver, kay horasqama tutamantataq michimuni. Inti lluqsimusqatinñapas qhatillaña nishan ovejata qhatushaninña. Chaydiyan timikhunku ari, kunan saksarasqaña, manay mikhuytas munankuchu. Reparakusqaymi hina mana walejchu kashan, ripusaqcha waq trabajo maskhakamusin nishani. Ay, hermano, chaymantach kunan rabiakunki, pero ovejata michillankiqa, puriykachillanki ovejaqa mana q'ipiyachunapis imapis ni aysayachunapis qhatiris purillanki michillaya. Patronaykiqa mikhunatapi mikuchisunki, rihuskitapis tomatisunki. Chanta chay uras pasasqaykimantapas pagashasunkiri ari. Imatapunitaq munankiri, siris kaymanta lluqsimunki waq trabajamusinkichaqa. Hump'is suruy trabajanki. Palawan chukchukawan makiki fusullanankama trabajachisun. Uranpitas chayanki, uranpi lluqsipusninkichapi trabajachisunqari astawan. Ne, repasaqpuni nuqaqa. Ne, hasta sinchitañapuni saykaniña. Más bien cuentan nisaq, cuentan ripunaypaq willamallasaqña. Ya, hermano, waligya risuchun sisipuytapuni munankicha. Pero waqtataq yuyarikushawan. Señora. Qanlla kasunkiqa, no pitaq nishaqa. Imataninki waway? Ovejastañachu qhatikampunki? Ari, patronay, ñapas qhatikapuniña corralniman ovejastaqa. Chaywanpas nuqa huk cosata niyta munasharqayki, señora. Imatanis nishawankitaqri? Kaypi unaytaña trabajakuni, kunanqa sayk'uniña. Ripuyta munashani. Ari, waq trabajuta maskarikamusaq, waqmañataq ripus. Chayta niyta munarqayki, patronay. Ay, waway, ripuytachu munanki. Ama ripuychu ari, yachasqani kanki kaypi trabajasqaykipirqa. Nuqa decidikuniña ripunaypaq, kaykunita q'ipisyaqukusaq, q'ipisituyta ripullasaqñapuni nuqa. Entonces ripunkipunicha waway, manas ripshaqtiki pagapasqayki intis ari, chay divisqay trabajasqaykimanta. Ri, alistayakamiya. Señora, ñapas ripusaniño. Ay, ripushankiñakuna, alistakunñachu. Ay, puerquitatapas apakapushankichu. Ari, apakapusyani, kaya kuchisitu nuqaypata. Imaqtin apushankillanta puerquitatar, pero kuchipa uñitanqa. Ay, chay kuchimanta sarkakushani, kaya sakapulasaykiñanchis kay kuchitapsan. Chay malitatari, pero apashallasankitas, nuqaypata chay malitaqa. Ay, señora, kay malita qopulasay, chaymantas rimashawanki. Waway, pero zapatotapas apashallasankitas, zapato nuqa regalarayqa. Kunan tukuymatas qhichukapan, kay zapatotas urquytan sakapusaylla, q'arachakicha ripusay. Kay poleraytas kunan urqukapas hin q'alacha ripusay. Mana, apakapulli waway, pero manachu cuenta qukunki, q'alaya chamurqanki. Nuqataq kaypaqa tukuymata vestigurqayki. Kaypaqa mikhukunki, uqyakunki, kwartuykipis puñukunaykipaq karqa. Kunan ripunki chayri, mana kanqachu puñukunaykipaq maypichis puñunaykita manaraq yachakushankichu. Maypichis mikhunaykitapis mana yachashankichu. Qanri hermanay, iglesiapi, qankuna. Imayna kasyankicha. A veces mana chayaqtinchispis wakin hermanoqa q'apiriwanchikchu, mana niwanchik imaynalla nispapis. Chayri phiñamanta qhawkatawanchik, lirq'urquwanchik, ay kay hermanoqa kay hinata punchaqnikuwan kayman ripusaq nuqaqa ninchik. Mashkas hinata ripuyta munasyanchik. Mana hinachu kasan, Tata Diosta qhatikunaqa. Ichapis piensarqanchik nuqanchik Evangeliota qhatikuytaqa risaq t'ika qallarpasqa ñanñata hina nispay, manami hinachu. Entonces nuqanchik
entiendenanchahtian Tata Diospaj ñanninpi taspaqa. Ari, wakin kutipininchik nuqaqta kayqa trabajaspay. Trabajawan kay wasita ruwani, trabajawan kaykunas ruwakuni kayta armakuni trabajawan ninchik. Mana nuqanchik patachu kaspa, mañarisqalla kaspan. Tukuy ima Dios patan, kallpanchikpish Diospaj ospan. Kawsayninchikpish Dios quwanchik kawsayta, chaywan Tata Dios sirvinanchikpaq. Tukuy ima mañarisqa nuqanchik pataqa. Chay tukuymantapish graciasta quna Tata Diosman, tukuy imata quwanchik mana haltachipanchik, mikhuna churapanchik, p'acha churapanchik, trabajo churapanchik, qullqitapish shur apuanchik, tukuy imata haywawanchik Tata Dios. Pachi nina chaymantaqa Tata Diosman agradesikuna. Imaynatachus kay salmista David chay tukuyma pasasqanmanta payqa paytapuni payqa Tata Diosman pachi nirqa payqa ari. A ver kunan uyari kay Tata Diospaq qillqasqanta ñawirisunchaq. Kay Primera Crónicas libropi iskay chunka hisq'unayuq t'aqapi chunka chihlaypi nin kay hinata. Chay pacha Davidqa Tata Diosta hatuncharqa tukuy ayllosnin tantasqa ñawpaqinkupi. Ñawpaq tatayku Israelpaq señornin Tata Dios kanqa wiñaymanta wiñaypaq bendisisqa kay. Tata Dios qampatamin hatunchasqa kayqa atipis kusipis atipaypis reypaq qhawaspa kaypis. Qampatami kay pachapi hanaq pachapi tukuy ima kaqpis reynuypis qampallatataq Tata Dios. Qanlla tukuymanta aswan hatun atiyniyuq kanki. Qanmantamin qhapaq kaypis hatunpaq qhawasqa kaypis hamun. Qan kamachinki tukuyta kallpapis atipis makiykipi kasyan. Makisnillaykipitaq kasyan tukuyman hatunchasqa kay atipaytapis qoyqa. Chayrayku kunanqa qan Diosniykuman graciasta qoyku yupaychaykuta. Hatun sutiykita kunanri pitaq nuqa kasqani aylluypis pitaq kasqa chika imasta qanman quyta atinaykupaqri chiqamanta tukuy imaspis qanmanta hamun qanmanqa quyku qanmanta hap'irqayku chayllamantataq qanpaq rikuchiyniykipiqa puriskiri furastiru hinalla kayku hinallata ñawpa tatasniykupis karqanku kay pachapi kawsayniykuqa llantu hina pasapullan ni imapi suyakunaypaq hina. Munasqa hermanay tukuy ima kaqpis kay pachapiqa mañarisqalla nuqanchikpaq Tata Dios quwanchaq chay tukuy imata. Chay tukuy imamanta pachi nina Tata Diosman. Kunan tiempo Dios te yupaychanachi, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Dios te yupaychanachi. Paimanta bendición jamu, al papa tatica cuna, cielo pipis yupaychasu. Dios patata yupaychana, Dios churita yupaychana, Dios Santo Espíritu tapis, Dios Santita yupaychana. Dios tatata yupaychana, Dios churita yupaychana, Dios Santo Espíritu tapis, Dios Santita yupaychana. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata yarisqaykimanta. Aya kay kikis horasta kutirimos pakayasqaykuta. Kay programawan Dios manta. uyarikuna.